Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para pecinta Istighfar Medan yang kami hormati dan yang kami sayangi, pada hari ini, hari Minggu tanggal 20 Juni 2021, kami tim Istighfar Medan berkumpul dengan Bang Abdul Hanif ya. Beliau ini adalah pernah mengalami terkena racun santet dan muntah darah. Jadi kita ini mendengarkan testimoni dari abang ini. Abang pada saat sebelum bertemu Istighfar Medan mengalami sakit apa saja yang dirasakan? Ada susah, napas pun nggak atur, tidur pun nggak tenang. Udah berapa lama bang mengalami? Setahun lebih. Setahun lebih ya. Yang sudah abang kunjungi tempat berobat di mana saja? Udah banyak lah bang. Udah banyak. Ke medis, ke orang pintar juga, tapi nggak ada efeknya. Itu udah berapa tahun? Udah hampir 2 tahun tuh. Hampir 2 tahun. 2 tahun. Kemudian abang dapat informasinya tentang Istighfar Medan ini sama siapa? Dari tante, tangga. Kemudian abang dibawa ke sini. Kemana? Alhamdulillah pada saat abang bertemu dengan tim Istighfar Medan, bagaimana abang rasakan metode pengobatannya dengan di tempat-tempat yang lain? Beda. Bedanya di mana? Bedanya cara pengobatannya memang karena Allah. Karena Allah. Jadi di sini kita disuruh istighfar ya. Istighfar, nggak ada lain ya. Kita beri kesalahan kita kepada Allah ya. Setelah abang berobat itu di Istighfar Medan ini, apa hikmah yang abang dapatkan lah setelah abang sembuh? Ya itu belajar mau pelajaran bang. Ya kita sama orang yang udah sombong, nggak usah kita terlalu di emosi marah-marah. Udah berkurang, yang emosi itu udah berkurang tuh. Alhamdulillah. Jadi pesan abang nih gimana bang? Dia udah rasanya puas dengan Istighfar Medan. Ya, alhamdulillah lah, sejak dia ketemu dengan kita kan bukan kita yang menyembuhkan dia, tapi karena dia bermohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun semua penyakit yang di dalam dirinya dicabut oleh Allah. Karena Allah yang merubah hatinya. Makanya dia pun biasanya dia temperamen, ya kan? Agak dia mengatur secara keras dalam bimbingan tugasnya kan. Tapi alhamdulillah dia sejak kita tangani, saya tengok banyak berubahnya, badannya pun makin gemuk pula. Aku makin ganteng loh. Iya. Nah, kakak itu cemburuan nanti ini. Gak boleh saya ceritakan banyak ganteng ya. Terbuka cahaya hatinya Iya, kan. tapi alhamdulillah sudah terbuka cahaya hatinya, dia pun semakin lembut. Ya, pembawaan, penjiwaan, semua lah saya tengok dia udah jauh berubah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Yang mengatakan sembuh itu kan dirinya, bukan kita. Dia yang merasakan selama ini. Dia rasa sesak-sesak, batuk-batuk, tidurnya nggak pernah nyenyak, gelisah kan, panas. Tapi alhamdulillah semua dijawab Allah doa-doa kita sini. Itu aja Bang. Alhamdulillah Rabbil alamin. Itu aja. Ada mau disampaikan Bang Ari? Alhamdulillah. Jadi para pecinta Istighfar Medan,
inilah tadi testimoni dari Bang Abdul Hanif. Ya, semoga testimoni ini bisa menjadi hikmah dan menjadi pelajaran untuk kita semua. Dan bagi para pecinta Istighfar Medan yang belum pernah mengikuti bagaimana Bang Hanif sakit pada saat itu, bisa melihat yang di channel-channel Istighfar Medan yang lain, coba ditelusuri tentang bagaimana yang batu darah itu. Jadi alhamdulillah Bang Hanif ya, telah sembuh. Jadi kami akhiri testimoni Bang Hanif ini dengan alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.